Президент Гаглойты Алан милицийы инӕлар-майоры радон сӕрмагонд цин радта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Тедеты Иналӕн. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта Тедеты Иналы лӕггӕдтӕ ӕмӕ йын загъта дарддӕры ӕнтыстытӕ. Инал бынтон ӕвзонг лӕппуйӕ райдыдта фыдӕбон кӕнын. Ӕвӕццӕгӕнджы кӕсы тыхджинады нӕ уыдта ахӕмджы зыныссарӕны, гӕнӕнизинад дӕр бафхӕрдтой. Сӕфтӕ дӕр фӕдӕ, фӕлӕ уӕддӕр хъару, нӕниздзинад, фидардзинад равдыстой. Абон дӕр лӕууыс, лӕггад кӕныс, ӕгъдау кӕныс сыгъдӕгзӕрдӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг мӕхи номӕй дӕр, Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр. Мӕнӕн дарддӕр дӕр фидар куыд лӕууа ахӕм арфӕ дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у ахӕм хорзӕх ӕмбӕлон адӕймагмӕ кӕй фӕхӕццӕ ӕви. Экономикон ӕдасдзинады булкъоны сӕрмагонд ном президент радта Республикӕ Хуссар Ирыстоны контролон-нымайӕн палатӕйы сӕрдар Плиты Алымбегӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы фӕндзайӕм статьяйы ӕхсӕзӕм пунктмӕ гӕсгӕ Гаглойты Алан юстицийы ӕртыккаг къласы паддзахадон уынаффӕгӕнӕджы къласон цин радта юстицийы хистӕр уынаффӕгӕнӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны генералон прокурор Собаты Григорийӕн. Паддзахады сӕргълӕг бузныг загъта фембӕлды хайадисджытӕн ӕмӕ сын раарфӕ кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Нӕ фыдтыл, нӕ фыдыфыдтыл баст кӕй у Стыр Фыдыбӕстон хӕсты дӕр хъайтардзинад чи равдыста, чи фесгуыхти, чи рыздӕхти удгасӕй, иуылдӕр иумӕ нысан кодтой. Кӕйджы фесӕфтой, уыдон дӕр иу ӕрхъуыды кодтой. Мах дӕр сӕ фӕдонтӕ стӕм. Абон нӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕр бӕрӕгбон у. Алчидӕр уӕ фӕфыдӕбон кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Ӕмӕ алыбон дӕр гыццыл хӕс ӕмӕ гыццыл уӕз нӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй бузныг дӕр уын зӕгъон мӕ фыдӕбоны тыххӕй, арфӕ дӕр уын ракӕнон, мӕ бӕрӕгбонӕй иу хатт дӕр ма бафӕдзӕхсон, мӕ 100 азмӕ хорз бӕрӕгбонтӕ куыд цӕуы, ахӕм арфӕ уӕд. Сымахӕй алчидӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ бахаста, саргъгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд. Сымахыл абон ӕвӕрд ис стыр бӕрндзинад. Уырны мӕ, кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзыстут уе фсӕддон хӕс, уый, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.